Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Адыгэ фащэм зызэрихъуэжар. Мы дунейм зы лъэпкъ тету къыщӏэкӏынкъым адэ ижь-ижьыжым щыгъуэ щыгъа фащэр зэримыхъуэкӏыу, зэхъуэкӏыныгъэ гуэрхэр химылъхьэу нобэ къынихьэсауэ е ихъумэфауэ. Ар зыми хузэфӏэмыкӏын ӏуэхущ. Кӏуэ, щыгъын щӏагъуи ящымыгъыу пхыдза щӏыпӏэ хуабэхэм щыпсэу лъэпкъ къыкӏэрыхуахэр хэт ищӏэрэ нэхъ. Апхуэдэу къэнахэри мащӏэ дыдэщ. Ди адыгэ лъэпкъми зызэрихъуэкӏ, зэманым декӏуу зихъуэж зэпыту, и фащэкӏэ, псэукӏэкӏэ къикӏуащ и тхыдэ кӏыхьыр, и гъунэгъухэми ядэплъеймэ, нэхъыфӏ яӏэхэр къищтэу, езыри ядэгуашэу, зыгуэрым ей къищтэми, езым и лъапсэжь хабзэхэм, зэхэтыкӏэ-псэукӏэм къригъэкӏуурэ, игъэдахэурэ къекӏуэкӏащ. Нартхэм я зэманым уӏэбэжмэ, иджырей сурэтыщӏхэм нобэ адыгэ фащэкӏэ дызэджэр а лъэхъэнэ жыжьэ дыдэм псэуа дыкъызытехъукӏыжахэми щатӏагъэт, я напӏи къемыхуэхыу. Апщыгъуэм нартхэм ящыгъамрэ иджырей фащэмрэ я зэхуакум лӏэщӏыгъуэ бжыгъэ дэлъми. Езы нартыжь хъыбархэми замыхъуэжу, а езыхэм я зэманым зэрыжаӏэу щытам хуэдэу ди деж къэсауэ тхьэ щӏэпӏукӏынри тэрэз мыхъунщ. Псэукӏэми бзэми зэхъуэкӏыныгъэ ӏэджэ къыхэхуащ абы лъандэрэ, фащэри ахэм къакӏэрыхуакъым. Нэхъыжь дыдэу адыгэхэм пасэм щыгъуэ зэрахьа фащэм и сурэт зытету къагъуэтар Синд лӏыжьымрэ зауэлӏ ныбжьыщӏэмрэ я теплъэ зытещӏыхьауэ Ахътэныз хы дэлъадэм и ипщэ ӏуфэм деж 1353 гъэм Сокольский зи унафэщӏ археологие экспедицэм къигъуэтаращ. Абы къыщӏигъэщыжащ ди лъэхъэнэм ипэкӏэ езанэ лӏэщӏыгъуэм ящӏауэ щыта унэ лъабжьэр. Абы хэлъ мывэ сэхухэм къанэ щӏагъуэ щымыӏэу сурэт тещӏыхьат, къитхъа-къиудауэ. Мыбдеж къыщагъуэта сурэтхэм яхэтт зи лъэгуажьэм нэмысыпэу щӏа синд зауэлӏ ныбжьыщӏэм и сурэтрэ и ӏэщэ-фащи ӏупщӏу плъагъуу. Дэ нобэ адыгэ фащэкӏэ дызэджэм зэфӏэувэн иригъэжьауэ ялъытэ еханэ лӏэщӏыгъуэм. Мы фащэ зэфӏэувэным зэманышхуэ текӏуэдащ. Хьэкъыпӏэкӏэ ди нобэрей фащэр и лъэ щытеувар епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэхэмрэ епщыкӏубгъуанэм и пэхэмрэ. Фащэм мыхьэнэуэ иӏэм, ар зэрахьэу щыщӏадзам хуэгъэзауэ и гухэлъхэр зэзгъэщӏэну зыхуэзгъэзащ Черкесск къалэдэс, адыгэ лъэпкъым и макъамэхэмрэ уэрэдхэмрэ я зэхэлъыкӏэр фӏыуэ зыщӏэ, псэ къабзэкӏэ лъэпкъым и къэкӏуэнум хуэлажьэ Чырбыж Зулетэ. Зулетэ, япэрауэ сэлам гуапэ фызох. Тхьэ уигъэпсэу, зэман къэбгъуэту укъызэрыдэпсалъэм щхьэкӏэ. Фи махуэ фӏыуэ къыдэдаӏуэхэм псоми. Зулетэ, атӏэ нобэ адыгэ фащэкӏэ дызэджэр сыт щыгъуэ къыщежьар, зэманыр кӏуэху сыт хуэдэ зэхъуэкӏыныгъэхэр абы игъуэта? Нобэ белджылы тщӏыну сыхуей адыгэ фащэм и мыхьэнэмрэ и зэхэлъыкӏэр, зехьэкӏэр, и гъуэгурыкӏуэкӏэр, сытым щхьэкӏэ сценэм къыщытехьэ закъуэра щыщытӏэгъэну ди фащэр зэрытхуэпэнур. Унагъуэм дежымрэ цӏыхум дащыхыхьэкӏэ щхьэ зедмыхьапхъэрэ апхуэдэ упщӏэ сэ си щхьэ хузогъэувыж. Фащэр и къежьапӏэр гъунапкъэншэ, фащэм цӏыхур егъэдахэ, цӏыхур егъэбжьыфӏэ, и акъылымрэ и сифэтымрэ къызэригъэлъагъуэ. Зэи еупщӏтэкъым фащэр дэнэ къипха жиӏэу. Фащэхэр езыхэм ядыжт, щэкӏыр езыхэм ящыжт. Абы тегъэпсыхьауэ езым лъэпкъ дамыгъэмрэ тхыпхъэмрэ къагъэсэбэпыжу адыгэм тхыпхъэ хуабжьу ӏэкӏуэлъакӏуэу и псэукӏэм тегъэпсыхьауэ и тхыпхъэхэри апхуэдэу ӏэкӏуэлъакӏуэра зэрыщытыр. Феликс Наков жиӏэу Къэбэрдейм директор музей абым къигъэсэбэпа адыгэ тхыпхъэхэр жиӏэу къыдигъэкӏа абдежым де къыуигъэлъагъуэ. Дыгъэр къызэрепс лъандэрэ, мазэр къызэрыунэху лъандэрэ а тхыпхъэхэри къогъуэгурыкӏуэри, мис абым теухуауэ ди адыгэ фащэм и тхыпхъэм тедауэ щытахэр, а дыжьын кӏыӏум и тхыпхъэ хэлъхэри хуабжьу наӏуэ къыпхуещӏыр, цӏыхум и гупсысэкӏэр, и ӏуэху зехьэкӏэр, и псэукӏэр зэгъэзэхуауэ ӏэкӏуэлъакӏуэу зэрыщытар а фащэм де тхыпхъэм къуегъэлъагъуэ. Хъыджэбзым и бгым пщащэдэсым, унагъуэ ихьа нэрыбгэ нысэм я зыхуэпэкӏэхэмрэ, я гъэпсыкӏэхэмрэ, я зекӏуэкӏэхэмрэ, я къэфэкӏэхэмрэ хуабжьу зэщхьэщокӏыр. Ар къызэрыпцӏыхунур фащэр зэрыщыгърат. Фащэм куэд елъыта. Абым къегъэлъагъуэ джэгу укӏуэми, кӏэупщӏакӏуэ укӏуэми, хьэкӏапӏэ укӏуэми, лъагъунлъагъу укӏуэми, уэ уи дей хьэкӏэ къакӏуэми, щыптӏагъэхэм. елъытауэ фащэр абым къыдештэ. Псалъэм щхьэкӏэ, джэгум кӏуэ пщащэм зыщитӏагъэ фащэр къыщхьэщокӏ унагъуэм деж щыдэсым деж щитӏагъэмрэ. Тхыпхъэ хэлъхэри хуэдэ къабзэу белджылы ещӏ. Фащэм къыдещтэ ӏэпэ фӏэкъуэр адыгэ фащэ жиӏэу къыщытщтэкӏэ пщащэ къыдэкӏар къыщыфэну щыхуежьэкӏэ и ӏэр ину дрихьеину хуимыту, а тхыпхъэ хэлъхэри абым декӏуу, и зыщӏыкӏэ, и къэфэкӏэри зэгъэзэхуауэ хуэдэу зэрыхъур наӏуэу къыпхуещӏыр. Мис куэдхэу доплъыр иджыпсту телевидениеми къетыр ансамблхэр, Кабардинкэри, Налмэсри, мис ди республикэм и Эльбрусри, фащэхэр ящыгъыу, дахэу, пыӏэхэр, дыжьын кӏыӏухэр я пхъэ вакъэхэм тету, ягъэзэкӏэ къафэм елъытауэ, ягъэзэкӏэ тхыпхъэхэри а сценэм де тращӏыхь тхыпхъэхэри хуабжьу къыуегъэлъагъуэ. Ар апхуэдэу щытыр гупсысэ куэдым ухуешэ. Пщащэм пэмыкӏыу цей. Цейр апхуэдэ къабзэу ижь-ижьыжкӏэ и къежьапӏэри и къыкӏэдзэпӏэри пхужыӏэнукъым, сыту жыпӏэмэ цӏыхур зэрыпсэур зэрыщыгъыр и щыгъыныра. Цейр япэ дыдэу и джанэри, и кӏэкӏри, и цейри е кӏэкӏ хъунт, е кӏыхь хъунт. Къыщыфэм де цей кӏыхьхэр щатӏагъэу щыта, шу тетӏысхьэнумэ, шукӏэ зекӏуэнумэ, абым ибгъухэм и де дэбзыкӏауэ, зэгуэмыдауэ арат зэрыщыттэр, ӏэрыхуэ зэрыхъуным хуэдэу. ӏэщэ-фащэр апхуэдэу зэрахьэу щыта. Хьэзырхэр бгъэгум де зэрилъу пхъуэуэ къызэрихыным хуэдэ къабзэу, дыжьын кӏыӏухэр е джанэм ит кӏыӏухэр данэкӏэ уагъэкӏэ щауэ, уагъэ-щагъэмкӏэ щауэ ара зэрыщытахэр, иджы хуэдэу пластмассыр къагъэсэбэпу щытакъым. Сыт хуэдиз езыхэм фащэр щамытӏэгъэжами, Кърамыхьэкӏами, нобэр къыздэсым нэгъуэщӏ къэралхэми къытраха. Ауэ зыгуэрхэми заумысыжыфкъым апхуэдэкӏэ. Уи гъунэгъуу дахэу щыплъагъукӏэ, къэралым езым зэрихьу щыплъагъукӏэ, лъэпкъым зэрихьу щыплъагъукӏэ, ущехъуапсэкӏэ ӏэмал имыӏэу е тхыпхъэр къытыбох, е езы цейм и щыгъыныр къегъэсэбэпыр, е апхуэдэ къабзэу макъамэхэмрэ пшынабзэхэмрэ къегъэсэбэпыр. Ар зыбумысыжыфын хуей. Мис ар нэхъ япэу къызощтэри. Псалъэм щхьэкӏэ, мис къэзакъхэми ящыгъ, Грузиеми щыгъ, кӏэ сыкъэӏэбэни Шэшэнми щыгъ, ауэ тхыпхъэхэр зэщхьэщокӏхэр, зэмыфэгъухурэ лӏэужьыгъуэкӏэ гъэзэкӏауэрэ ар езы и лӏакъуэм елъыта. Псалъэм щхьэкӏэ, уэркъхэм кърахьэкӏ цейхэмрэ унэӏуту яӏэ цей зыщызытӏагъэхэмрэ ахэр зэщхьэщыкӏыу ара зэрыщытар. Къакӏуэмэ, цӏыху къыпӏуплъэм къызэрицӏыхужым хуэдэу уи цейри фащэу ахуэдэ. Фащэ жокӏэ жаӏэу цӏэр кӏиӏэр ара. Ныщхьэбэ дэтхэнэ къыдэдэӏури арэзы къыздэхъуну къыщӏэкӏынщ адыгэ фащэр нобэ щызытӏагъэу къытхэтыр зырыз дыдэщ жысӏэмэ. Фащэм езым езыр-езыру ари ищӏыфынукъым, къомыгъэсэбэпмэ. Къызэрыдгъэсэбэпынур мис Алыхьым и шыкуркӏэ нобэ хуэдэ махуэ, пщэдей хуэдэ махуэ джэгу дощӏыр. Джэгум и дежым сызэрыхуейр арат, хъыджэбзхэр къекӏуалӏэу, зэрылъагъухэу, зэгурыӏуэхэу, адыгэ джэгур къызэрекӏуэкӏыу гу зэрылъыптэни, и утыкум езыр-езыру къилъадэу зы хъыджэбзи зы кӏали плъагъунукъым. Джэгуакӏуэр диӏэ, пшынауэр диӏэ, гъуор диӏэ, къезыджэр диӏэ, пщащэхэшыр щыӏэ, хьэкӏэхэр къокӏуалӏэ, къыдогъэблагъэ, Тыркум къикӏыу, Иорданым къикӏыу, Сирием къикӏыу, Къэбэрдейм къикӏыу, Адыгейм къикӏыу, дэнэ къуапэ къуэсми адыгэхэр дызэхуосри дызэхоплъэхэ. Ахуэдэу хьэкӏэ куэдрэ диӏа гъэ екӏуэкӏахэм, ауэ фащэм щыгъыу щалъагъукӏэ я нэпс къыкӏолъадэ я нэ кугъуэм, сыту жыпӏэмэ адыгэм ди ӏэпкълъэпкъым хэлъ. Ар апхуэдэу дахэу зэкӏужу щыплъагъукӏэ уи гум хуит мэхъур, уи псэри нэгъуэкӏыу зэуэ мыхъумыщӏэ къыбжьэдэкӏынуми уи ӏупэм еубыдэр абым. Иджыпсту Адыгэ Хасэм ди унафэ къихьу щытмэ, джэгум къекӏуалӏэ пщащэхэр езыхэм ядыжауэ фащэ стилизованные и кӏыхьагъыр лъэнкӏапӏэм къэсу пщащэхэм щатӏагъэми, гъэдэхауэ мес Нэхущ Заремэ хуабжьу ӏэкӏуэлъакӏуэу кӏэлъоплъыр иджы мис иӏэ Бахъусейхэр выставкэ ӏэджэ иригъэкӏуэкӏа, ӏэджэми зэпаплъыхьа. Ар жысӏэр мис апхуэдэу хукӏэкъуу цӏыху нэрыбгэхэр дунейм тетхэ. Ауэ а зырыз тӏурытӏымкӏэ ирикъунукъым ар. Псори зызэдэгъусэу, псори дызэдэӏэпыкъуу, дызэкъуэту ӏуэху бланэ. Зыхуейр тэмэму жыпӏэнумэ, фащэхэм сыт щыгъуи зэщхьэщегъэкӏыр, цӏыхур зэрыпсэунур, цӏыхур езым хуэфащэ, и акъылым хуэфащэу и гупсысэкӏэри а фащэм и тхыпхъэм де къегъэлъагъуэ. Сэ пшынабзэкӏэ къыжысӏэн, е пшынабзэм и дежым цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр узэдауэ къыщытехьэкӏэ утыкум, пшынабзэри ӏэмал имыӏэу абым декӏуу дебгъэштэн хуей. Ухуей-ухуэмейми, ӏэпкълъэпкъыр щыплъагъукӏэ ӏэмал имыӏэу езым и ӏэпкълъэпкъым техуэ пшынабзэри къыкӏызоштэ. Ауэ пшынабзэр зэхихыу къэфэну и гум къихьу, езым зыхуэмышыӏэжуи къытхокӏ, сыкъафэ хъуну жиӏэу, сэ мис мыпхуэдэкӏэ сыкъэфэну сыхуей жиӏэу, ӏэмал имыӏэу апхуэдэ къахокӏыр. Ар кӏыжысӏэр сабийр ебгъэсэным щхьэкӏэ абым хукӏэбгъэдэӏун хуей. Езыр кӏэдэӏукӏыу, кӏэплъыкӏыу, езым илъагъуу, сценэм и закъуэкъым, дежым хасэм и деж щызэхуэскӏи, ящыгъыу щызэхуэскӏэ, сыту хуэдэу дахэт ар. Кӏалэхэм псоми фашэ ящыгъыу, цейр ящыгъыу, пщащэхэр ахуэдэ къабзэу зэгъэчэпауэ къыщекӏуалӏэкӏэ, мыдэ нэгъуэщӏ къэралым укъэкӏуауэ уи нэгум къыкӏохьэ. Къыкӏыхьэр сыт езы уи псэм нэхъыфӏу зехъуэж. Зулетэ, бзылъхугъэ фащэм сыт хыхьэу щытар, я ныбжь елъытауэ дауэ зэщхьэщыкӏхэрэт? Итӏанэ, нобэ къэднэсахэм, дапӏэхэм ягъэхьэзырахэращ жыхуэсӏэри, сыт хуэдэ зэхъуэкӏыныгъэхэр яхэлъ? Унагъуэм деж дэскӏэ шэкӏхэрат зэлъытатхэр. Великий шелковый путь. Ар мыбдей къызэрихьэрэ ӏуданэхэми захъуэжа, я хэдыкӏэкӏэми захъуэжа. Кӏагъым кӏалъхьэ джанэхэмрэ и кӏагъым кӏалъхьэ шэкӏыу яду нэхъ псынкӏэху, хьэлъэху езыхэм ямыщӏу, цым къыхэщӏыкӏауэ ямыщӏыжу алтес къагъэсэбэпу кӏэдза. Лӏэщӏыгъуэхэм елъытар. Псалъэм щхьэкӏэ, епщӏанэ лӏэщӏыгъуэм яду щыта фащэмрэ епщыкӏубгъуанэмрэ зэщхьэщокӏ. Сыту жыпӏэмэ, Европэри къихьа утыкум. Я щхьэ ирапэса заумысыж, адыгэм сыт щыгъуи зэи пцӏы иупстэкъым. Мыр дадейкъым, мыр дэ ди хэгъуэгум ейкъым, мис мыр мыбы къикӏа. Псалъэм щхьэкӏэ, бгъэгум илъ дыжьын кӏыӏур Кубачинский, зэгуэрым езым дэ мис мыр дэ дощ жои къигъэсэбэпу жиӏакъым. Кӏуэ иджы мис епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм и дежым де дыжьыныр къыщежьам щыгъуэ, апщыгъуэм езыхэм ящӏыжу щыта ӏэкӏуэлъакӏуэ ахуэдэу къахокӏ нэрыбгэ. Ари кӏуэуэ зригъэсэн хуейт. Езым и тхыпхъэхэм елъытауэ къагъэсэбэпыр абым де дыжьын жызори, е уэркъ хъуми, е зекӏуэ кӏуэ хъуми, зауэм ӏухьэ хъуми, жызори хьэкӏапӏэ кӏуэ къудейми, унагъуэ зэрыхьэнум елъытауэ, здэкӏуэнум елъытауэ, е фӏыцӏэ хъунт, е гъуэплъ хъунт, е плъыжь хъунт, е щхъуантӏэт, къэдабэ. Къэдабэр къагъэсэбэпу щыта, ар уэркъхэм япэ къыздежьар. Къэдабэр дыгъуейт, сыту жыпӏэмэ, зы лъэныкъуэт зэрыбдытын хуейт ар зэуи, абым зэрыщытыр ара. Цӏыуж хъут, егъэзыхауэ щыхъукӏэ, мис арат зэрыбдын хуейтэр. Ауэ дэгъэзея щыхъукӏэ, дыгъэм пэцӏути, мо тхыпхъэ хэдари абым хэщыфтэкъым. Абы щхьэкӏэ зори зэуэ утыкум къихьэфакъым фащэр. Ауэ адыгэр къызэрыхъури адыгэр псэун зэрыкӏидзэри фащэ щыгъыр. Ауэ мис етӏокӏанэ лӏэщӏыгъуэм де къыщыкӏэдзауэ европейскэ щыгъыныр къищта. Инджылым деж ятӏагъэу сэ сцӏыхурэ Коко Шанель французхэм зэрахьэкӏыу щытар адыгэ пщащэхэр подиумым техьахэ. Подиум зэрытехьар апхуэдэ къабзэу фащэкӏэ техьа япэкӏэ. Мис мыбдежым де къегъэлъагъуэ. Абым зэридын хуейтэр арат. Псалъэм щхьэкӏэ, и щхьэм хуэфащэу дыщэ пыӏэр апхуэдэурэ и натӏэ зэхуэдизым де фӏэлъын хуейт пыӏэр. Пыӏэм и лъагагъыр и напэм елъытат. И напэ жыхуэсӏэр напэу иӏэм и бжизу нэхъыбэ хъуми, апхуэдэурэ щы и щхьэм де тетын хуейт. Пыӏэм и лъагагъыр арат зэлъытатэр. И щхьэр, и пкъыр зэхуэдэу зэуэ къапщтэмэ, абым и инагъыр щыуэ ехьэхауэ и кӏэм апхуэдэ бзыпхъэ иӏэн хуейт. И ӏэпэгъури апхуэдэ къабзэу ӏэфэракӏэм къыщыкӏэдзауэ, ӏэндэгъупэм къыщыкӏэдзауэ ӏэдакъэ фӏэкъур апхуэдэу ӏэфэракӏэм апхуэдиз агуэжу къыпытыжын хуейт. Ар апхуэдэу кӏыщытыр цӏыхубзым узэрыӏуплъэр япэ уи нэм къищтэр и бгъэгумрэ и щхьэмрэ. Адрейхэр зэрыщыту фон хъут. Зэуэ ӏэмал имыӏэу абы и кӏуэцӏым ит хуэдэу апхуэдэу къызэрыплъагъутэр япэу узэрыӏуплъэкӏэ. А пыӏэри дыжьын кӏыӏуми я зэхуакум напэр къыщыплъагъукӏэ дэнлъэчхэр пылъу, щхьэц фӏэкъуэхэр иӏэу, а пыӏэм а щхьэцылъэри итыж, ар дыщэидэкӏэ хэдыкӏыжауэ. Бзылъхугъэм и щхьэцыр хуабжьу дэнэ къикӏа зекӏуэхэми къагъэлъагъуэ уи Джеймс Бейлри, уи Люльеи, Уи Стендали, мис дэ ди хуабжьу ӏэкӏуэлъакӏуэ Хъанджэрий итхыжа тхылъхэм де къигъэлъагъуэ щхьэцым и ӏувагъымрэ бзылъхугъэм и дахагъэмрэ узэримыгъэплъу жери апхуэдэ псалъэкӏэ псоми къагъэлъагъуэ бзылъхугъэм и дахагъэр. Щхьэцыр щхьэцылъэкӏи нэ темыхуэнурат, нэм хуабжьу цӏыхур щымэхъашэу щыта. Фэр апхуэдэ къабзэу къагъэсэбэп бгырыпхми, лъахъстэнми, лъейми, афэ вакъэми. Апхуэдэ къабзэу ӏэмэпсыми къимыгъэсэбэпу дунейм къытехъуауэ къэкӏыгъэм къыхамыщӏыкӏыу адыгэм зыпари щыӏэкъым. А чинарми, а чэщанэми, жыгейми, дейми, сыт хуэдэ ирей къэкӏыгъэ ирирехъуи, мис чэщанэр-тӏэ цӏыкӏу, лъахъчэ, ауэ ари къегъэсэбэп. Ауи пхъэцӏычри, а шыкӏэпшынэри, а пхъэ пшынэри, ӏэпэ пшынэри, ауи пхъэнтӏэрпӏри, псори къызыхещӏыкӏыр къэкӏыгъэ. Цым къыхищӏыкӏыу мис цейр ищат. Цейр ар наӏуэ къыпхуещӏыр, цей. Урыскӏэ зэрадзэкӏыжри черкеска хъуа. Фащэр сыт щыгъуи фащэ. Ар ӏэпкълъэпкъыр зыгъэдахэ, ӏэпкълъэпкъыр зэкӏужу зыщӏ, зэкӏужу зезыгъакӏуэ. Ара фащэр. Лъэпкъыр-тӏэ къызэрацӏыхуж. Адрей ди гъунэгъуу псэу лъэпкъхэм мис ермэлыми къигъэсэбэпыр, апхуэдэ къабзэу, азербайджанхэми къагъэсэбэпыр, Грузием къызэригъэсэбэпыр ара мис мыбдежым де хьэзыру зэрытыр, абы тхыпхъэхэр мис мы и дамэм блэкӏыжу абдей докӏуей тхыпхъэхэр. Ауэ Азербайджаным яри мис мыбдежым хьэзыру зэрылъыну фэрыщыгъэкӏэ ауэ сытми теда нэхъкӏэ хьэзыр ярылъху щыӏэкъым. Къэзакъхэм ауэ къагъэсэбэпыр, ауэ абым я пыӏэ хъурыфэ пыӏэхэр лъэныкъуэкӏэ ебэкӏыу мис мыпхуэдэу фӏалъхьэр. Хъурыфэ пыӏэр ар ӏэмал имыӏэу цейм и гъусэт. И гукӏыӏум, пыӏэгум тхыпхъэхэр ярытыжу апхуэдэу зекӏуэу щыта. Псалъэм щхьэкӏэ, Кабардинкэр къыщыфэм фолъагъур. Уэркъ къафэм и дежым и дей ӏэмал имыӏэу гу лъыботэ. Бзылъхугъэм и щхьэ зегъэкӏуэкӏэри, пыӏэ лъагэ пщыгъыр, ауэ сытми зебгъакӏуэ хъунутэкъым. Нэбгъузкӏэ узэрыплъэн хуейтэр. Гупэкӏэ уплъэмэ, уи щхьэр ебгъэзэкӏмэ, уи пкъыр абы дэмыкӏуэу щхьэрат зекӏуэтэр нэхъкӏэ. Зыбгъазэу псори ӏэпкълъэпкъ зегъэкӏуэкӏэри, ӏэпкълъэпкъ гъэсэкӏэри, ӏэпкълъэпкъ зэрытыкӏэ зэрыкӏыпӏэри къыуегъэлъагъуэ хуабжьу. Лъахъстэнхэр щыщатӏагъэм и дей лъэнкӏапӏэр ӏэмал имыӏэу щэкӏауэ щыгъын хуейт. Ауэ сытми зекӏуэу мыдежым де лъэгуанджэфӏэпхыу апхуэдэу иӏэ. Лъахъстэн зэреджэр фэ пӏауэ лэжьар. Ар ядыжу щыта. Кӏэщтар иджыри ядыр. Зэрадыр ара хулъхугъэм и лъэнкӏапӏэр быдэу иувауэ щымыкӏыну. Абым и гукӏыӏум аргуэрыжу зыгуэрэ езым щитӏэгъэну хуеймэ, абы и гукӏыӏум щилъхьэт. Хром шырыкъухэр къыщежьар епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и дей. А хромхэр къагъэсэбэпу адыгэм дей хуежьа щхьэкӏэ, нэхъыбэрэ зыщыгъар адыгэра. Фэм теухуэхьауэ, унагъуэ гъэдахэу, блын кӏэрылъхьу арджэныр. Арджэныр къагъэсэбэпт цейр ящыным щхьэкӏэ, упкӏэр ящыным щхьэкӏэ. Атӏэ упкӏэ пыӏэхэри мо ину мэкъуауэ укӏуэмэ, а пыӏэр пщымыгъ хъунутэкъым упкӏэ пыӏэшхуэхэр. Дыгъэм уилыцӏынут, ӏэмал имыӏэу. Абы пэмыкӏыу иджыри а тхыпхъэхэм къытезгъэзэжыни, кхъуэщынхэр щащӏкӏэ, щагъажьэкӏэ, абыхэм пхъэми къыхэщӏыкӏауэ щыӏэ, ятӏэми къыхэщӏыкӏауэ щыӏэ кхъуэщыныр. И тхыпхъэхэр абым хагъэувэжу щытахэ. Унагъуэм ис бзылъхугъэм зэгуэрэми ӏуэхуншэ хъуакъым. Ирегъэмахуэ, ирекӏымахуэ. Нобэ псэукӏэр сыт хуэдэу хьэлъэу щымытми, узыгъэгуфӏэр зыщ. Лъэпкъым езым къыгурыӏуэжащ и адэжь хабзэхэр, щӏэнхабзэр, гъуазджэр, и бзэ хъарзынэр нэгъуэщӏ къакӏуэу зэрыхуимыхъумэнур, зэрыхузэфӏимыгъэувэжынур. А псори зыщӏэн хуейр дэращ. Лъэпкъыр къыщыушыжкӏэ зэдэщӏэ щӏэхщи, зэдэшхэ ӏэфӏщ, жэуэ жызыӏа езы лъэпкъым хузэфӏэкӏынущ а гугъуехь псоми ебэкъуэн, щхьэдэхын. Къэралымкӏи гугъапӏэ гуэрхэр къыкъуэщ хъуащ зыужьыныгъэ хуигъэзэж хуэдэу. Иджы дызэрыхуа щытыкӏэм нэхърэ куэдкӏэ нэхъыкӏэж псэзэпылъхьэпӏэ ӏэджэми къелащ адыгэри Урысейри, иджыри дыкъелынщ. Ди лъэпкъ уардэми иригушхуэу щитӏэгъэжынщ езым хуэфащэ дыдэу къигъэщӏа и фащэ дахэр, Кавказ псом я дотэ хъуар. Тхьэуегъэпсэу, Зулетэ зэман къэбгъуэту къызэрыдэпсэлъам щхьэкӏэ. Ди дэӏуэгъухэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, нобэ си псэлъэгъуар, си упщӏэхэм жэуап къезытар, фащэм и къежьапӏэмрэ зэхъуэкӏыныгъэ игъуэтамрэ дыщызгъэгъуэзар Черкесск къалэдэс, зи лъэпкъым и къэкӏуэнум щӏэгупсыс, зыкъегъэӏэтыжыным хуэгъэзауэ зи къару емыблэж адыгэ бзылъхугъэ Чырбыж Зулетэщ. Адыгэ фащэ хьэл-щэн гъэда. дахэщ, дамыгъэ къэскӏэ щэ гуэри хэлъщ. Лъэпкъыр щыекӏур икӏи щыдахэр цӏыхубз насыпкӏэ щыгъэнщӏам дежщ. Щауэр зыгъэщауэр гуащэращ, гуащэр зыгъэгуащэр щэныращ. Асымрэ гъунэншэщ, акъылыр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Асымрэ гъунэншэщ, акъылыр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Адыгэ пщащэхэм я акъыл жанкӏэ щытыкӏэ дахэкӏэ хуэтӏахьэфын. Бзэ ӏэфӏ ӏурылъхэу гушыӏэ екӏукӏэ я пщӏэ нэмыскӏэ удахьэхын. Щауэр зыгъэщауэр гуащэращ, гуащэр зыгъэгуащэр щэныращ. Асымрэ гъунэншэщ, акъылыр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Асымрэ гъунэншэщ, акъылыр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Я щӏыхь яхъумэу гуахуэу гущабэу псалъэ ятами трагъуатэжыр. Щхьэхи ямыщӏэу псэ емыблэжу ар лэжьакӏуэшхуэ щыраӏэ. Щауэр зыгъэщауэр гуащэращ, гуащэр зыгъэгуащэр щэныращ. Асымрэ гъунэншэщ, акъылыр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Асымрэ гъунэншэщ, акъылыр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Щауэр зыгъэщауэр гуащэращ, гуащэр зыгъэгуащэр щэныращ. Асымрэ гъунэншэщ, акъылыр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Асымрэ гъунэншэщ, акъылыр уасэншэщ, адыгэм щыжиӏэращ. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Рэжий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит. Thank you.